Chwng Birendra Ruajak kamio phai sobaijak, belai kheno uanama singsa, kha khammani kok. Chwng saimani social media o nugwi tini chwng phai sokphaikha, borok bai chwng kisa kok thaisa thaini salaiana. Chini bukhuk bwsa bo tamo sanai, tei tamo bong bagwi tamo khlaina muchung abo kisa sawi khwnadi. Ang chini Birendra Ruajak kamio sokphaijak. Oro chini takhuk khoroksa bini bwkhani bumung tamo sokphai? Goyang Buma. Goyang Buma. Bini borokni bwsa khoroktham. Mo khe kwchar, obo okra, obo khe kusu. Okrani bumung khe Majuli, kwcharni bumung khe Bisa, tei kusuni bumung khe Rinika. Khe bo khe bini nana, buphani buma, khe buphani buchu tongo, wayango bachajak. Hwnkhe borok bini buma to talbrwi rokni swkang thwimani. Talbrwi. Talbrwini swkang thwijak. Hwnkhe buphani khe to phainai pha salo se bini sraddho wngnai. Bupha khe ekdom thwimani. Buma bupha khe bo kwrwi kha hinwi nugwi, social media o nugwi, tini phungo no nugwi, belai kheno bwkha khamwi, borokno kisa naisongwi phaiya hinwi ma phaimani. Belai no kha khamkha, oro phaiwi belai kheno kha yokkha. Kwlangwi thangjaknai to kwrwi aswk. Phiyaba borokni phainai thinangni bagwi borokno tumung bini kaka bai bo chwng kok salaikha. Borokni phainai thinangni bagwi kwbangma borokni chubathani, borokni langmano sochai kwlangthani, chwng obo phainai borokno chubanai a kok ma sakha, belai kheno kha khamo. Hwnkhe abtwi haino okra to class 6 o porio. O kwcharno hwnkhe taklai class 1 o borti khlainani hwnwi tongmani, phiya borti khlai malangliya. Hwnkhe kusu hwnkhe to bisi 4 kaya kho, tabuk September tal sokphaikha hwnkhe bisi 4 kanai. Hwnkhe belai kheno kha khamkha, o nukhung belai kheno chacharara khlaijak. Hwnkhe bongni chana nwngna kwrwi, mungsa kwrwini bagwi ang belai kheno kha khamo. Tei chini social media o tongnai takhuk bukhukno mankhe ba borokno chubanani bagwi ani belai kheno koimung. Kaisa kok jotoni kok kotor hwnkhe khoroksa tei khoroksa chubalai kheno kaisa nukhung wngwi kasao, kaisa bosong kotor wngo, kaisa dopha kotor wngo, tei kaisa haste belai kheno naithogo chwngsajak. Hwnkhe mo hai chwrairokni ganao chwng bachana nango. Ang fulfill ani langmani joto ani muchungmani, ani khlaina muchungmani bebak no ang amtwi hai samungo khlainani muchungo, buino chubanani samungo. Hwnkhe aboni bagwi tabuk je tongnai ani takhuk songrokno bo social media ni mukhung tei ani joto sanairok tei to parani joto takhuk borokno bo koinai. Hwnkhe pha salni pore ani sraddho paikha hwnkhe borokno tumung government school o porinani hwnkhe government ni school rogo tei hostel gwnang school rogo porinani bagwi chwng daityo nanai, amtwi hwnkhe chwng borokno kok rwkha, hwnkhe belai kheno yangni amchaini takhuk bukhuk songno belai kheno kosong borok mamang tei borok kaham mamang, hwnkhe borok belai kheno amchai bo chacharara rila khangra mamang kwbang bango, machaya manwiya mamang.